Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indonesia, selamat pagi. Kita mancing lagi di aliran Sungai Progo, saluran irigasi, tepatnya di Dam Sapon. Baik, kita mancing pakai teknik mecut, masih pakai teknik mecut ya. Oke, dan semoga kabar-kabar sedulur-sedulur semua pada sehat-sehat, nggak kurang suatu apapun, dan yang sedang sakit semoga segera diangkat penyakitnya dan segera sembuh kembali dan bisa beraktivitas seperti biasanya. Untuk mancing kali ini saya menggunakan tegek yang tak protol-protol gini. Oh, gawa kirin se murah wae wong ra kuat tuku. Senar pakai Bass 006 sing lembut ben wadere ra weruh karepe ning ya tetep weruh suwe-suwe. Untuk ukuran KL nomor 1 iki sik murahan iki, karbon plus sik murahan seben. Yang penting oleh iwak. Halo, langsung aja kita mancing, tak kepiur-kepiure dulu saudara-saudara. Oke. Oh iya, lupa, umpannya ular kandang biasa, seperti biasa. Oh, karo jangkrik. Pemandangan sekeliling. Oh, rek terbang.
rek gerbang. Ibu terus. Hampalah saudara-saudara, hampalah. Oke, mancing kita kali ini cukup sampai di sini dulu ya, saudara-saudaraku. Sambung lain waktu, lain kesempatan, dan lain spot. Oke, salam juran melengkung kung Indonesia. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos. Hasil akhir sakmono kuwi.